first apni khan ke ekta koi dibo. Ami Binoy Gupta aro Tuensang te thaki de ami, by born and brought up here in Tuensang. Aro self employed ase, hoile bi self employed logote ami part time bi kam kuri ase. Aro part time tu kite kam kuri gusi koile tu crypto te. Ami funny videos ki ki etu khan tu nabanai. Kitiaba Facebook te gana khan la banai thake. Hoile bi gana dusra laga te ami tu gana kuribo napare. To moi la channel to subscribe kuri dibi na, kiba information thakibo, earning nohoile bi industry important khani thakibo. Etu pra hi apni khan subscribe kuri dibi. Etia etu la video te ami kobole mon to, dunia manu network marketing kuri kena poisa banai ase. Networking te bishi power ase de, bishi power ase. Aru networking banai kena iman poisa manu banai ase, iman earn kuri ase, Audi, Mercedes, ghor, gari sob hoi kena ase. Hoile bi ami khan specially network marketing la kotha koise koile, downline banabi koise koile to ekdam alchi lagi jai, hunibole bi mon nai. Eneka ase ami khan Nagaland te, especially Dimapur, Kohima te to bhal ase. Etia etu opportunity jani jaise, manu bishi bhag kora bi kuri ase. Hoile ami khan other district te to iman successful kun bi hua nai. Aro etu bi kuribole mon nai koile to crypto industry ase etia, the trending company, future trending platform, future platform, digital currency laga market ase, iman dangor market ase. Etia 4 trillion laga market thakise, 4 trillion de. Bhabi sabi apni khan, 4 trillion laga kiman hobo, kiman dangor market ase etu. Aro within 1-2 months, I think etu 8, 7, 8 trillion tak touch kuribo etu. To bishi dangor industry ase, bishi scope ase. Learning, apni khan learn kuri kene ahise koile to bishi bhal ekta opportunity ase part time pra apni khan income kuribole. Aro investment to na, ami khan locker te poisa rakhise koile kitia bi poisa increase nahoi. Poisa to kitia poisa karne kam kuribole shuru hobo, etu time te hi poisa to increase hobo. Aro etu fact ase, until and unless your money works for you, then you will be financial freedom, or else you have to work till last breath. Etu ase fact. To poisa pra poisa ke kam kuribole dibi apni karne, apni kiman deri tak kam kuribo na? To aro bishi information lagise koile to subscribe kuri dibi.